Pira na, 20 na, no? Mapuno ngani ito, man. Sugad ito. Mapuno pa, oh, man. Sugad. Hello guys! Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Oh, kamamata ko pala guys, adi nag-i-edit ako it video. Adi na kami yana ni Mildred guys. Gin-upod ko anay hiya. Ada bago kami makadi ha Robinson, gin-updan ko anay hiya pagpaarot han iya buhok kay baga halaba na guys. Ngan para hiya gumapo. Ayan, kaya gin-upod ko hiya nga didi ha Robinson, guys. Kay waray bantay ha iya. Agi daw. Gulpi gud it parayaw hini nga bata, guys. Naka-mute it kuan. Music hini niya dinhi kay may-ada tukar habang nagbabaktas kami. Nadiri kunta kin-edit-edit kay makahurubya. Aday niya na, nagvo-voice over lugod ako yana. Agoy, inin gulpi na akon isog hini dinhi kay nakukuan ako kay bangin mahulog intawon man ini nga bata kay gulpi gud it parayaw. Sige na akon isog hini dinhi kan Mildred. Ada nakatawa na la an lalaki kay nakabati nga giniinisugan ko. Amo na inin, guys. Damo pa inin nga amon baga libot-libot. Kay napapalit hiya hin kuan, Jollibee, kay para kuno hiya mabusog, makaon kuno hiya hin damo. Amo man la ini it iya pagkakaon hin damo kun Jollibee it iya ginkakaon. Ambot kun ano it may-ada hit Jollibee nga napapadamo man it iya kaon, guys. Unang kami hinin damo gud it iya asyos, diri ko maaram kun lalaki ba inin or magbibinabayi ini nga bata, kay baga nagkikimbot-kimbot man ini. Ngan huna ada niya nakikipagmulay ako, uho. Imbis nagdadali ako kay may-ada pa ako trabaho hini dinhi, guys. Damo gud it iya baga exhibition nga iya parayaw. Ambot la kun kay ano nga nasusugad hini nga bata. Sabagay, kay bata gud talaga ini. Adto na. Babayaan ko kunta hiya, nakadalagan daw hiya pagkadi nga didi ha escalator. Agoy, guys, maaram kamo, amo la ini it akon stress reliever, kumbaga. Ngaran baga pasaway. Amo ini it nagpapakusog ha akon para diri ako ma-stress. Agoy daw, napakabuotan. Nagpipirok-pirok pa han iya mata. Sige, guys. Adi na kami na liwat hit escalator, mati paubos na kami o elevator. Yana, adi na kami didi ha ground floor. Tikadto na kami didto ha Jollibee. Mapila na. Pila na kami. Agi daw, nangangalipay na hiya. Uho, iya nawong. Agi daw, excited na hiya kumaon. Ambot man ngani kun ubuson. Hello. We have a visitor here. Mildred is in the house. House of my work. Mildred is eating. Hey, Mildred. Hey, son. Say thank you, Daddy. Say thank you, Daddy. Why? Cute. He have new haircut today also.